wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum 20. Oktober 2019. Et ass Hierscht an dat gesi mer och haut bei eise Beiträg. De Pappendagsconcert, d'Äppelfest um Steeseler Bierg, Diplomer fir Babysitteren an elo awer gläich Commemoratiounsfeieren zu Steesel an zu Heeschdref. Besonnesch gedenke mer dann deene Verstuerwenen aus dem leschte Weltkrich, besonnesch déijéineg hei aus der Gemeng. Haut den Owend fänke mer dann un hei zu Steesel a mir denken un all déi mer elo hei op dësen zwee Dénge gesinn, datt si fir eis Land, fir eis Fräiheet hiert Liewe gelooss hunn. Mir wëllen hinnen hei e grousse Merci soen. Ech wëll nach bieden, Eise Papp am Himmel an da seeleg nach en Numm. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen, well däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Looss mer elo bieden. Härgott, mir si frou an dankbar, well s du de Mënsch deelhuele lisst un dengem gudde Geescht, fir aus dem Räichtum vun deenen onbegrenzte Méiglechkeeten ëmmer Neies ze schafen. Kuck an dëser Stonn op eis hei erof a breet du däi Seegen aus iwwert dëst Monument, duerch dat mir all déi wëllen eng Kéier éieren, déi am Krich mam Liewen bezuelt hunn, Troun an Heemecht, Leed an Laach, Fridden a Fräiheet. Maach du si glécklech duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch Jesus Christus, eisen Här. Amen. Sinn an dësem Monument de Papp, de Sonn an den Hellege Geescht. Amen. Rout elo am Fridde beim Här. Da wëlle mer elo haut den Owend nach eng Kier bieden hei zu Heeschdref virun dem Monument aux Morts fir eis Verstuerwen hei vun Heeschdref, wou mer hei och d'Nimm kënne liesen, si déi am leschte Weltkrich sech virun fir eis Natioun agesat hunn an dat leider mat hirem Liewe bezuelt hunn. Hinne wëlle mer ganz besonnesch och den Owend gedenken a bieden, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglech Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen, wëll däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Looss mer bieden, Härgott, mir sinn dankbar, well s du de Mënsch deelhuele liss un dengem Hellege Geescht, fir aus dem Räichtum vun deene Méiglechkeeten, déi onbegrenzt sinn, ëmmer kënnen Neies ze schafen. Kuck hei an dëser Stonn hei zu Heeschdref op eis hei erof an breet du däi Seegen aus iwwer dëst Monument, duerch dat mir elo och hei all déi wëllen éieren, déi vun Heeschdref, déi am leschte Weltkrich mam Liewe bezuelt hunn, fir Troun an Heemecht, Kierch a Glawen, Fridden a Fräiheet, a maach si glécklech duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch Jesus Christus, eisen Här. Amen. Wëll dann och elo dëst Monument seenen am Numm vun Gott dem Papp, dem Sohn an dem Hellege Geescht. Amen. Haut elo de Fridde vun eis all. Am Numm vum Gemengerot géing ech Iech allegueren häerzlech begréissen, Iech Merci soen, dass Der gudden Owend zu esou vill un der Feier deelgeholl hutt an och, dass Der mat heihinner komm sidd. Ech géing selbstverständlech vu vireran alle Corpsen, déi hei matgemat hunn, déi un der Feier deelgeholl hunn, un der Organisatioun deelgeholl hunn, déi se och verschéinert hunn, Merci soen. Wëll ufänke bei der Police, wann ech vu baussen no banne fueren, bei der eiser Harmonie, de Gesang der Paschtouer an dir allegueren, déi effektiv alleguer déi hei waren. Dag vun haut, d'Journée de commémoration nationale. Denke mer u villes, u vill Daten, 10 Mee 1940, wéi d'Preisen Lëtzebuerg iwwerfall hunn a besat hunn, denken un den 31 August 1942, wéi onfräiwëlleg déi jonk Lëtzebuerger an eng friem Uniform gestach gi si fir mat de Preisen an de Krich ze zéien. Denken awer och un de 6 September 1944, pardon, 6 Juni 1944, wéi d'Alliéiert äis befreit hunn. A selbstverständlech an deem Zesummenhank och op den zéngte September 1944, wéi Lëtzebuerg, wéi d'Alliéiert hei zu Lëtzebuerg eragezu sinn, wéi Lëtzebuerg erëm nees fräi ginn ass. Scho bal 10 Joer sinn et hier, dass déi lescht Course fir Babysitter zu Steesel organiséiert goufen. Ulass fir d'Familljekommissioun zesumme mat der Sozialkommissioun erëm nei Coursen ofzehalen. An sou konnten dann och 15 Kandidaten kierzlech hiren Diplom entgéint huelen, deen hinne vun der Presidentin Marie-Paule Lenert iwwerreecht ginn ass. Goen. Ech wënschen iech op jidde Fall alleguerte vill Freed bei ärer Aarbecht. Äre Portmonni gëtt e bëssi gefëllt domadder, e bësse méi Täschegeld. An et ass ëmmer e flott Gefill, wann een säin Täschegeld e bësse selwer verdéngt. Da soen ech och der Madame Atares an der Madame Kayser villmools Merci fir hiert villt Versteesdemech a fir hiren Asaz. A wéi gesot, ech wënschen Iech vill Spaass bei Ären Aufgaben. D'Madame Schroeder huet Iech jo scho gesot, dass mer eng Lëscht hei op de Site setzen, fir dass d'Leit och un Iech kommen, well et war effektiv eng grouss Demande do, fir Babysitteren ze fannen. A mir haten eng Kéier e Cours gemat virun 10 Joer oder esou, an déi Lëscht ass duerno net méi aktualiséiert ginn, wat awer dann e bësse Problemer mat sech bréngt, well Leit scho laang op der Uni waren oder scho laang fort waren an déi nach ëmmer heem telefonéiert kritt hunn, fir Babysitting maachen ze kommen. Dat heescht, wann Der net méi bereet sidd herno, wier et flott, wann Der Iech da gift ofmellen, do wou Der eben ugemellt sidd oder do wou Der op enger Lëscht stitt. Voilà, also wéi gesot, ech gratuléieren Iech, Dir hutt déi Saach gutt gemeeschtert a vill Spaass bei Ärem Babysitting. Den drëtte Weekend huet et dann endlech geklappt. Den Reen huet sech verzunn an d'Sonn war um Programm. Hei elo Impressiounen vum Äppelfest 2019. Sou wéi de Mammendagsconcert am Juni hat d'Kulturkommissioun och op e Pappendagsconcert am Kultursall invitéiert. Dat war eis Emissioun Nummer 288 vum 20. Oktober. Dir kënnt dës Emissioun op doc kucken, dem oppene Kanal, souwéi um Infokanal vun der Televisioun Steesel oder op www.steinsel.lu. Ech soen Iech fir haut Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.